Tamatta nalunngikkaluarparput timigissaraangatta qanoq iluaallattartigaluta. Amerlanerilli issiaannarpallaartarpugut. Taamaattumik maannakkut timikkut sungiusaasoq Kirsten Nystrup pulaassavarput, allaffimmi sulinermi suut sissuissanerigut nassuiaanniassammatigut. Naggataagut aamma eqaarsaarutinnguamik ilitsersuukkumaarpaatigut. Kirsten Nystrup, soormitaava qiteralitta paarilluarnissaa taama pingaaruteqartigisoq? Tassa pingaaruteqarpoq pissutaalluni anniannginnissaq piniarlugu. Taanna siulliukkutsigu. Taava qiteralik qimerlui paariniassagutsigit nungullariartunnginnissaa piniarlugu. Taavalu aamma sianiut uani sanianiittut anillaffiit nalaaniittut nungullassanngitsut. Taavalu sianiut kiggiukkuni soorunami annernartorujussuussagami. Qanoq sissuersinnaavarput ulluinnarni? Tassa qiteralip tassa sananeqarnikuugami ilusilerluni imatut qaavani peqingalaarluni niaqut tungaanut. Taava maani qeqqani tunumut peqingalaarluni. Ataani maani siumut peqingalaarluni. Taava S-iusatut. S-iusatut, ja. Taava taanna iluseq atorniartussaavarput ulluinnakkut. Taanna iluseq atorparput nikorfagaangatta. Soorlu ingikkaangatta allanngortarpoq. Siumut peqinganerulluni maani, taava sinnera narlunganerulluni. Tassa taamatut allanngoraangami aamma qimerloq inissinneri allanngortaramik. Taava maani arlaannik allanngoraangamik taakkua nungullariartorneq qanillisaratsigu. Soorlu issiagaangatta sallaatsunnguamik nungullariartortarparput tassa qimerlugu. Tassa imaappoq issianaveersaartussaavugut. Tassami sananeqarnikuunnginnatta issiaannartussaalluta. Sananeqarnikuugatta aalasussaalluta. Aamma sananeqarnikuugatta assigiimmik suliaqassanngitsugut. Kisianni assigiinngitsunik suliaqartartussaasugut. Soorlu ulloq naallugu ilaanni issiasarsinnaavugut 8 timer suliffitsinni, meeqqat atuarfimmi issiaannaavittarput aamma. Angerlaraangatta issiasarluta, unnukkut fjernsynertarpugut aamma issiasarluta. Tassa ullunaasarparput issiaannaavittarluta. Taava qimerluunerput ilusai allanngortarlutik tassa narlungaannarnerulerlutik. Nungullarneriartornissaanut taakkua qimerlui qanillisarlugit taava. Issiaannarpallaarutta aalavallaarata suut kingunerisinnaavai? Kingunerisinnaavai tassa ajornerpaat ilai, nataqqup sipilluni imaluunniit ammarluni qallunaatut taasarpaat diskusprolapserluni. Diskusprolapseraanni tassa sianiutit kiggiuttarpoq uani saneraaninngaanniit taavalu taanna nataqqoq anillasimalluni soorlu asorulluni. Kiggiunnerali taava sianiutimut tassunga annernarneri peernaviarnani sinikkaluarluni, qanoq aalagaluarluni, qanorluunniit ilioraluaraanni sianiutit taanna kiggiusimaannaavittarpoq annernaannaavilluni. Qanoq aaqqinneqartarpa taava? Tassa aaqqinneqartarpoq taanna ima suliarineqarluni pilallugu. Pilallugu, imaluunniit eqaarsaartittarlugu sivisunerusarpoq taanna innanganeq, ukiup affata missaani atortarparput taanna pilatsinnata kisianni eqaarsaartillugu ima taamatut aaqqinniassagutsigu. Tamakkua pinaveersaassagutsigit taava qanoq iliortariaqarpugut? Tassa ima aatsaaginnartoq oqarpunga issiasorujussuuvugut. Pinnginniarlugu taanna nikorfalaartariaqartarpugut. Soorlu suliffitsinni pitsaanerpaajuvoq nerrivik qullarsinnaaguni sulilluta computerersinnaalluta nikorfalluta. Taavalu piumalleraangatta ingittarsinnaalluta. Imaakkami aamma ulloq naallugu nikorfaannaavilluni aamma taanna ajorpoq. Kisianni aamma ulloq naallugu issiaannarluni aamma ajorluni. Pingaarnerpaavoq allanngortitaqattaarlugit timerput ilusaa imaluunniit qimerluup ilusaa allanngortitaqattaarlugu taanna pingaarnerpaajuvoq. Nerriveqanngikkaangatta taama ittumik nikorfalluta sulisinnaanata. Pingaarpoq issiatilluta, soorlu telefoni sianeruni. Nikorfalluta oqaluussisarluta telefonikkut. Qanillivallaarnagu soorlu mappikut soorlu atuakkat sivisulaartumik ungasilaartumik ilillugit. nikueqqaarluni taava aasinnaasallugit. Soorlu taamatut nikuitaqattaarluni pingaartorujussuuvoq. Taavami issiavallaarsimagaanni sivisuallaamik maluginngitsoorlugit imaluunniit pisariaqavitsillugu. Immaqa eqaarsaarutinnguaqarpoq pitsaasunik. Ja. Eqaarsaartarsinnaavugut tassa, pingaarpoq suliffik avataatigut eqaarsaalaartarluni soorlu ilai nuannarisarpaat arpattarlutik, ilai pisuttuarusunnerusarput, ilai meeqqat silami apumik pinnguaqatigisarlugit, ilai aerobicerusuttarlutik, ilai sisorartarlutik, qanorluunniit timersortarfimmi eqaarsaalaartarlutik, aalalaartarlutik. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq, sapaatip akunnermi pingasoriarluni soorlu taamaaliortaraanni. Pisuttuarluniluunniit. Qanorluunniit, ja. En time missaani. Taamatut eqaarsaartaraanni tassa soorunami iluaqutaasorujussuussaaq. Kisianni aamma suliffimmi iluani aamma eqaarsaalaartarsinnaavugut. Taakkua pingaartorujussuuvoq tuit eqaarsaartissallugit, tunorput aalatilaartarlugu. Aamma issiatilluta eqqarsaatigilaartarlugu qanoruna issiasunga, qanoruna timera inissisimagiga. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq, qamanineru tassa eqqarsaatiginerusussaagatsigu tassani. Qanoq issianerluta ila. Maluginiarlunga timera susoruna. Sooruna tassa taamaattoq. Sooruna niaqorlukujuttunga. Sooruna qitilukujuttunga. Nammineq tassa taakkua eqqarsaatigilerutsigit aamma paasiniarutsigit suminngaanneersut aamma aaqqinniarsinnaavagut taakkua soorlu issiagaangatta. Taavalu eqaarsaarutit taamatut ima atulerlugit. Ja. Ima, tassanngaannarsuaq soorlu qiteralik ajortinneq ajorpoq ila. Immaqa maluginiagassat aalajangersimasunnguit takkuteqqaartarput sissueqqissaagassat. Soorlu suusinnaappat? Soorlu tamatta immaqa misilinnikuuarput soorlu sanimut qiviarniarluta. Taava ikkuttooqqalluni inissinni ajulerluta taamatut aalalerluta. Soorlu taamatut taamaaliguni paasiinnarsinnaavarput tassa qimerlugu tunutsinniittut qungasut nalaaniittut paarisariaqarlugit. Soorlu taamatut fasteqqasarluta taasarpaat ila. Taava soorlu aalajangeqqassutuilluni. Ja, soorlu sukaqqalluni. Imaluunniit nujaartortut soorlu taamatut malugisarpaat ilai. Kisianni amerlanerutigut tassa una pissutaasarput qimerlup sanianiittut, saneraaniittut imaattooqqat, nagguaaqqat, ikkussimalaartut, imaluunniit aalaqqinneq ajulersut. Taanna pissutaanerusarpoq. Taava soorlu aamma uani qitit nalaani aamma taamaalisinnaavoq soorlu qarlippaalerniarluta ukiumi siumut peqilluta, equngalaartumik peqilluta, aamma aaqqinneq ajulerluta, equngalluta ulloq naallugu pisukkaangatta. Imaluunniit soorlu malugisaqaratta luunniit ippinnartoqartoq qititsinni, tunutsinni. Tassanngaanniit tassa aallartikkut paasissavarput taava qanoq pingaartiginersoq eqqortumik issialluni, eqqortumik nikorfalluni, imaluunniit aalasarluni ila. Tamakkua mianersoqquteerannguit isaasalerlugu. Malugigaanni taava qanoq iliortariaqarpa? Eqaarsaalaarluni nammineq eqaarsaartilaarluni. Ja. Pisuttuartarlunilu. Apeqqutaavoq soorunami qanoq annertutiginersoq. Kisianni eqaarsaarluni annikitsunnguuppat, anniarpallaarnata. Eqaarsaarluta, aalalluta aaqqissinnaapput. Kisianni annertuneruppat anniarnera peerneq ajuleruni nakorsiarluni imaluunniit soorlu timik sungiusaanut sunukarluniluunniit. Ja. Tagiartortilluniluunniit arlaatigut. Imaat misissortittariaqassaapput. Tassa aajuna Marie Katrine issiasoq, issiavimmi pingaartorujussuuvoq portussusaa naammattoq, Marie Katrinemut tulluartoq. Tassa pingaartorujussuuvoq isigai natermut tutsissinnaassagai. Taavalu seeqqui maanga anillalaariaruit, ja. Seeqqui 90 graderit missaanni peqingassasut. Maani anginerulaartumilluunniit aamma maani pingaartorujussuuvoq aamma inissinnera 90 grader qaangilaarlugu issiasoq. Taava atualaariaruk maanga qanillillutit, ja. Taava aamma pingaartorujussuuvoq qimerlup ilusai atorniassagutsigit narlungatiginnassagalugu qimerlorput. Taava aamma tuerput pingaartorujussuuvoq qasuukkarlugu. apparlugu qullaqqagutsigu sukangasorujussuusumik portuallaaruni nerrivik sukangasumik annialissaagut maani ima nukit sukangalerlutillu. Qasuukkarluni pingaartorujussuuvoq. Taava siumut atualaariarit una qanillilaariagut. Pingaartorujussuuvoq aamma atuassagaanni qimerlup qungasitsinniittut ilusai aamma atorneqassasut. Siumut peqingavallaaruni uunga ammut aamma narlungavallaalissagami aamma ajussagami. Taamaattoq pingaarpoq. Massakkut una nerriviartaa qullalaarsinnaagatsigu taamatut atuarsinnaaguni pitsaanerussammat. Nungullariartorninngissaq piniarlugu. Tassani issiatillugu, tassa isigai natermut tunngapput, seeqqui tamaasa ilusai atorpaa. Tassani aamma uani computerimi issiassagaanni pingaartorujussuuvoq aamma taanna atorniassallugu. Talit inissinneri 90 grader missaanniissapput computererutta. Kisianni aamma maani allassaguni aamma pingaarpoq allannerata nalaani, talerpiuvit? Ja. Talerpiummi. Allassagaanni aamma taamatut 90 grader missaanni peqingassut pingaartorujussuuvoq. Ja. Ja, Maria Katrine aamma issialluni sulisinnaavoq, kisianni aamma nikorfalluni sulisinnaagami. Massakkut nikuilaassaatit, uunga. Nerrivik periarlugu. Taava. Uunga. Aamma soorunami tassani pingaarpoq, qanoq nikorfanerluni, pukkippallaarpoq nerrivik. Aamma siumut peqingalluni ima atuassaaq. Taava massakkut malunnarami atuarsinnaavit? Suu. Qanoq ippa? Kisianni massakkut malunnarami pukkippallaalaartoq. Portunerulaarsinnaagulluunniit ila. Taamatut. Suu, iluarnarpoq. Ja. Taava aamma qimerlup ilusai atussavai. Maani peqinganera uani tunummut, ataani ilummut. Niunik atorsinnaallugit aak ingerlanera iluarnerulluni nukiit atorluarnerullugit, aalasinnaalluni uungaanniit computerimut. Maanga ima nerrivik ilusaa aamma iluartorujussuugami. Issiasuuguni aamma sanimut ingerlaseqattaassagaluarpoq. Kisianni iluartorujussuugami tassa massakkut niunik atorlugit aalasinnaammat. Aak ingerlalluanerulluni nukiit atorluarnerusinnaavai taamatut. Marie Katrine massakkut ingissimavoq computeri saavani. Taava pingaartorujussuuvoq computeri skærmertaa inissinnera naammattoq. Tulluartoq. Portuallaaruni skærmertaa qullarsinnaavara. Uunga. Portuallaaruni Marie Katrine qummut isigissagami. Taava ilusai aamma allanngussagamik. Peqippallaarlutillu. Taamaattoq pingaarpoq computeri skærmertaa siumuinnaq isigissaallugu, qaava takulaarsinnaagutsigu tassa taanna tulluarnerussaaq. Taamaattoq pingaarpoq uaniissasoq. Uani. Ilinnut tulluarpoq massakkut. Qaava takusinnaava? Suu. Aa. Ja. Okay. Taava tassanngaanniit isik qasukkartillugit, qasuersaatigalutik ammut isigisinnaavaat teksti tamaat skærmimi. Taava uani pingaarpoq aamma tastaturi atorluarsinnaagaa. Tastaturi atussagaanni aamma taliit peqinganeri 90 grader missaanniissasut. Taavalu aamma ikusit tutsissinnaallugit nerrivimmut. Taavalu uani atorsinnaallugit tastaturertaa taamatut. Tuit qasuukkarput, mannartaa aamma qasuukkarlutik nukiit tamaasa. Taava una muusi atussagaanni, aamma pingaartorujussuuvoq eqqortumik atussagaanni. Uaniikkuni talerput uunga saatsitaqattaassagatsigu atorniassallugu. Aamma timerput taligut sananeqarnikuunnginnami taamatut sanimut inissittassallugit. Soorlu qasuersaartikkaangatsigit taligut uunga ilisarpagut tamatigut. Taamaattoq aamma uani uungartaqattaarluni taanna nukiit talitsinniittut, tuitsinniittut sungiunnikuunnginnamikku taamatut sulissallutik. Taamaattoq pingaarpoq uunga teria taanna inissillugu. Soorlu imatut. Taava ukua aamma angivallaalaartaramik. Qiulaarlugit imaluunniit kabeleqanngitsumik muuseqarluni pitsaanerusarpoq taamatigut. Taava aamma piuminarnerujussuussaaq. Suu, ilaa. Malunnarpoq. Ja, ullut ingerlaneranni pingaartorujussuuvoq aalalaartarluni, eqaarsaalaartarluni. Taamatut massakkut eqaarsaalaassaagut, aajukua Gladisil Marie Kathrine ikiulaassavaannga. Aallartippugut, tuigut, aalatilaarlugit, uunga, tunummut. Taava quleriarluni soorlu taama tunummut aalatilaariarlugit, taligut ilanngutilaarsinnaavoq tunummut, siullermik talerperleq tunummut. Aamma quleriarluta taamatut illuatungaat aamma uunga tunummut. Ja, pingaarpoq inissaqarluartugut taamaaliussagaanni. Soorlu allaffik mikippat gangimut anillalaarutta pitsaanerusarpoq. Taava aamma massakkut imatut tunummut illuttut. Tui taava sulilaalerput. Aap ingerlanera pitsaanerunngulerpoq, malunnarsissaaq. Taava massakkut tunummut uunga utimullu. Tassa massakkut issiavallaaraangatta tunummut. Kiasip inissinnera siumut peqingavallaalertarami. Taava pingaarpoq uunga tunummut nukittorsartassagigut kiasip naliaannaalaaniit nukiit. Uunga. Inissilluni. Aamma taamatut quleriarluta. Ilai malugisinnaassavat sukattooqqasut tunuani tassani kiasip nalaani. Taamatut eqaarsaartillugu iluaallannartartorujussuuvoq. Tunummut assut. Aammalu. Aammalu. Taava aamma pingaartorujussuuvoq nukit maani qungasip nalaaniit saneraaniittut eqaarsaartilaartarlugit. Taava uunga ammut niaqoq ammoorlugu. Talerput niaqoq qaavanut inissiinnarlugu. Imaat ammut nusunneqassanngilaq tassaniitiinnarlugu. Taava una talerput ammut naqillugu, ammut malunnassaaq siaartoq. Taamatut tasittaartillugit pingaartorujussuuvoq sivisuumik tasittaartissagigut. 20 sekundit missaani. Taava ammut isiginerulaarlusi. Nukit allat malugissavisi aamma siaartut. Taava sallaatsunnguarmik aaqqeqqittarlusi. Tuaviortoqassanngilaq tassani. Niaqoq aaqqipallakkussiuk aamma imaat ajoqusersinnaavit. Niaqoq illuatungaanut. Tali. Niaqoq qaavanut inissillugu. Taava aamma aappaa uunga ammut naqillugu. Taava malugisinnaassavarsi aamma siaartut. Nukit. Telefoni sianissagaluarpat pingaarpoq taamatut inisseqqaannartoq, sianeqqikkumaarpoq telefoni. Sallaatsunnguarmik siaarsarujoorlugit pingaartorujussuuvoq. Siumut peqilaarlusi. Itisimut anersaartorlusi. Aammalu itisuumik. Aaqqillusi. Taava timerput aamma siaarsilaassavarput. Uunga sanimut. Timerput manna tamaat siaarsarparput. Seeqqut peqingatilaarlugit. Ja, illuatungaanullu. Uunga. Ja, aamma aappaanut. Ja, aamma aappaanut. Iluaallak. Malunnarpa? Ja, aaqqilluta. Taava naggataatigut niut aalatilaarsinnaavagut pisuttuussaarluta, nikorfaannaraluarluta. Imaluunniit majuartarfeqarpat, majuartarfik qummukartaqattaarluta ammukartaqattaarutta. Aak ingerlanera pitsaanerulissaaq. Uummaterput aalanera aamma pitsaanerulissaaq, sukkanerussaaq. Taamaalluni kiagulaarutta aamma Igitassat nukitsinniittut aamma piiarneqassapput. Inuummarissillutalu. Qujanaq.